Республикӑра гриппа тата респираторлӑ вирус инфекцийӗсемпе чирлекенсен йышӗ ӳснӗ. Иртнӗ эрнере кӑна 7155 ҫынна шута илнӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, чирлекенсен йышӗнче ачасем нумайрах – 73% ытла. Икӗ ҫула ҫитмен ачасем унчченхи эрнеринчен 5% нумайрах. Больницӑсене шӑнса пӑсӑлнипе 136 ачана вырттарнӑ, ҫав шутран 86-шӗ икӗ ҫула ҫитменнисене. Шупашкарта та лару-тӑру ҫӑмӑлах мар. Пӗр эрнере 4335 ача чирленӗ. 82-шне больницӑна вырттарма тивнӗ. Икӗ ачине парагрипп, теприне аденовирус тупса палӑртнӑ. Чир-чӗр ан ертӗр тесен врачсем прививка тутармашкӑн сӗнеҫҫӗ. Пирӗн республикӑна ачасен хушшинче иммунизаци ирттерме 63 000 ҫурӑ гриппол плюс вакцина дозине кӳрсе килнӗ.